mahana 53 nō Māti. Hoa here mā, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E 60 i niʻa i te hānere te maraʻaraʻa ia o te tārifa o te mōrī manureva ʻei kérosène. Te tumu, nō te tamaʻi e tupu nei te mau pae fenua ʻĀtia mā i te fenua Irania iho ā rā, ʻaita atu e rāveʻa nō te taiete manureva Air France i te haʻamaraʻa atoʻa i te tārifa o tāna mau tīteti manureva. Nō te ivaraʻa o te matahiti, tē tupu nei te heiva taureʻa i Toʻatā. E vaʻu atoʻa rā mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tē tataʻu nei, e toru pupu nō te mau motu, Tahaʻa, Nukuhiva, e ʻo Tupuaʻi. Te horue, te pereoʻo taʻataʻahi, te tāpūtō Kōrea, tae noa atu te CrossFit, tā tātou ia ʻapi tūʻaro Toa Maʻona, faʻaineinehia nō teie pō, faʻanahoraʻa teie, haʻapaʻohia mai e tō mātou nei ʻaito, ʻo Naea Bennett. I te pae hopeʻa o teie nei veʻa e haere roa tātou i Raʻivavae, i reira, ʻua riro te panaraʻa pahua ʻei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nō te tahi mau ʻutuāfare. E mai tei tohuhia nā roto i te tamaʻi e tupu nei i te fenua Irania, e te mau fifi nō te haʻaponoraʻa i te mōrī, ʻua maraʻa te tārifa o te tura mōrī i niʻa i te faito e 60 i niʻa i te hānere, i au te taiete manureva Air France ʻo tei haʻamata atoʻa i te haʻamaraʻa i te tārifa o tāna mau tīteti manureva. Nō teie taime ʻaita te mau rereraʻa manureva i faʻaʻorehia, teie rā, tē vai ra noa ra te taiete i mua i teie nei ʻohipa, mai tei haʻapāpūhia mai tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Mere Teato, tae noa atu ia Nicolas Pires. ʻUa haʻamata te tārifa mōrī i te maraʻa i te pae o te mau manureva. Mahana turuhitupa aʻenei tō te taiete manureva Air France faʻaotiraʻa e haʻamaraʻa tāna tārifa tīteti. Hōʻē faʻaotiraʻa i muri i te maraʻaraʻa i te tārifa o te mōrī i te ara. Te mōrī manureva te tahi teie haʻamauʻaraʻa huru rahi o te mau taiete atoʻa. Nō te mau ʻati tamaʻi i tupu nei i te mau fenua i te pae hitiaʻa o te rā, i tupu mai nei te haʻamaraʻaraʻa tārifa o te mōrī, te mōrī manureva iho ā rā. Nō reira te taiete Air France KLM i faʻaoti ai e haʻamaraʻa riʻi tāna tārifa tīteti manureva. ʻEiaha e moʻehia, te haʻamauʻaraʻa faufaʻa a te mau taiete manureva, te mōrī ia. Nō terā maraʻa tāʻueraʻa te mōrī mātou i Hiti Mahuta, ʻua raeʻa roa i niʻa i te faito 60 i niʻa i te hānere te tārifa o te mōrī. Mai te 11 nō Māti te tārifa ʻāpī i te haʻamauraʻahia. Nō te mau horopātete e reva mai Tahiti haere roa i Pari e hoʻi mai, 6000 farāne hau atu tā rātou e ʻaufau, 3000 haere atu i Los Angeles. Mea iti te maraʻaraʻa, i te reo o te taiete, i mua i te faito o te tārifa o te mōrī nō teie mahana. E tāpeʻa noa mātou tā mātou tāpura rereraʻa, Papeʻete-Pari. I te taime tāmau noa mātou e pae rereraʻa i te hepetoma, i muri aʻe e ono, e i muri atu haere roa e hitu rereraʻa. I te reo o te faʻatere taiete manureva, e vai ra noa rātou i mua i te fifi o te tamaʻi e tupu nei i te ara. Mai te peu noa atu e topa faʻahou te tārifa o te mōrī, e nehenehe ā ʻoia e faʻatopa atoʻa tāna tārifa. E teie parau nā tātou hōʻē pahi taʻie ʻo tei tāhuri i tua i te fenua nō Maupiti i te mahana toru ra, e toru taʻata tei niʻa iho i teie nei pahi. ʻUa tono te pū faʻaoraraʻa taʻata te JRCC i te manureva Falcon 50, nō te tautururaʻa i taua mau taʻata ra. Teie rā, nā te hōʻē pahi nō te fenua Bahamas e fano ra i roto i te moana nui a Hiva i taua taime ra, ʻo tei anihia e haere e tiʻi i taua mau taʻata ra. Poritita, i teie nei piti mahana e toe nei, hou te hatuaraʻa mātāmua nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. 25521 feiā māʻiti tāpurahia nō te matahiti, tei roto te rahiraʻa o te mau ʻoire i te faʻaineineraʻa i te mau piha māʻitiraʻa. ʻEi hiʻoraʻa i te fenua nō Popora, ʻua ineine hope roa nā piha māʻitiraʻa e pae, maoti te mau rave ʻohipa a te ʻoire. Tō mātou pāpaʻi veʻa a Tenami Cam tei tonohia atu i Popora, tumu parau rā teie e haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. I Bora Bora, tāpurahia 8777 feiā māʻiti. Tiaʻihia rātou i roto i nā piha māʻitiraʻa e pae, e toru i Nunue, hōʻē i Faʻanui, e hōʻē i ʻAnau. Nō te rahi e te ātea o te mau piha māʻiti tītauhia i te mau rave ʻohipa a te ʻoire, ʻia ineine te mau piha māʻitiraʻa nō teie tāpati. Teie mau mahana, ʻua oti faʻaineine terā e pae piha māʻitiraʻa. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra ʻō nei, ʻua oti pauroa piha māʻitiraʻa, tē vai ra te mau tauihaʻa faʻanahohia, teie ia. E tae noa atu te mau vihi rata, tā ʻoutou e haere mai i te reira mahana tāpati. ʻUa oti pauroa te reira tuhaʻa, tē vai noa ra te mau parau faʻatiʻaraʻa nā taʻata e haere mai māʻiti nā ʻoe. E ʻua noa mai te procuration pauroa mahana. E tiʻa ia iā mātou e tuʻu iāna roto te mātini parauhia ra. E oti nei pāpaʻi roto te mau puta tā ʻoutou e haere mai tārima te reira mahana. E i mua i te rahi o te mau rātere, ʻua ani te ʻoire ʻia faʻanuʻuhia te hora ʻōpaniraʻa o tāna mau piha māʻiti, nō te vaiiho te taime i te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa hōtēra ʻia tāpapa mai. Bora Bora, hōʻē o te mau motu tē ʻōpani i tāna mau piha māʻitiraʻa i te hora 8 i te pō, i te hora 6 e te hora 7, te tahi atu mau piha māʻitiraʻa e ʻōpani ai. E nā pōpō ra mai tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Atena Milka mai te hōroʻa mai i te mau parau ʻāpī i teie tāpati i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I te pae tōtiare, i te fare rata, teie te paeraʻa o te mahana, nō te faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei haʻamata i te ʻōmuaraʻa o teie nei hepetoma, hōʻē fārereiraʻa ʻo tei tārenahia i teie mahana nei, ʻua haʻamata i te hora 2:30 i teie avatea nei. Nō te taime nei, tē tāmau noa ra te mau tāuʻaraʻa parau i niʻa i te parau nō te moni haʻamāuruuru, anihia e te mau aupūpū e ʻia haʻamaraʻahia. Te vāhi fifi i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻoia hoʻi, e mea rahi mau ʻāmaʻa ʻohipa tītauhia e tuatāpapa i te parau, mai iā Onati, Vini, Fare Rata, tae noa atu iā Marara Paiement. ʻAreʻa rā i te pae o te fare maʻi nō Taʻaone, hōʻē parau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei tuʻuhia e te aupūpū FISAP i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. I teie avatea nei ʻua tupu te mau tāuʻaraʻa parau i rotopū i te aupūpū, tae noa atu te faʻatere hau e tiʻaʻau nei te parau o te mau rave ʻohipa a te hau fenua, ʻo Vanina Corolla. ʻAita atu e aniraʻa nō roto mai i te mau rave ʻohipa e haʻamāmāhia i tā rātou nei ʻohipa, e mea teimaha roa. Hōʻē parau faʻaau ʻo tei tuʻurimahia i teie ahiahi nei, i muri mai i teie nei fārereiraʻa, te auraʻa, ʻaita ia te faʻaearaʻa ʻohipa e tupu i te fare maʻi nō Taʻaone. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau i te tahua nō Toʻatā. I teie pō e tupu ai te pitiraʻa o te ʻāruʻi nō te heiva taureʻa e vaʻu fare haʻapiʻiraʻa o te tātaʻu i teie matahiti, e toru nō te mau motu, e i roto noa maʻa taime iti, nā te fare haʻapiʻiraʻa Tupuaʻi e ʻiriti i te ʻāruʻi, tāna tumu parau, ʻia heheu e ʻia māramarama, mau piahi. Fārereihia atu e Mataiho Raʻi e ʻo Laure Philibert i roto i tāna faʻaineineraʻa i te fare putuputuraʻa nō Tarona. ʻA hiʻo mai. Maha ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, 56 rahiraʻa o rātou mau piahi, mai te piha ono, te pae, te maha, te toru, nō Mataʻura. Faʻaineinehia e tā rātou mau ʻorometua i niʻa i te tumu parau te heheu e te māramarama. Tātara atu ai nā roto i te ʻori, te hīmene, te pehe, te ʻōrero. E mamao ko tā mātou faʻaineineraʻa, teie pō, nā koutou i te hōʻē ʻokiraʻa, e tuʻuhia atu te parau ʻia heheu ʻia māramarama. ʻĀpaki mā, ʻo te ʻāʻāmui, ʻo te ʻata moemoe. Haere mai teie pō maitaʻi iā mātou. Haere mai tauturu iā mātou. Hau tā rātou ʻoriraʻa i Toʻatā, hiʻo ai te mau ʻapa, te hīmene, te ʻupa e te ʻāpaparaʻa. Tā tātou e ʻite nei te mata, te taime, te fifi nei tā tātou uʻi ʻāpī te parau nō te reo. E ʻere mea pāpū faʻahou te parau, e? Tā mātou ʻāfaʻi mai ra, te tahi uiraʻa, te tahi pāhonoraʻa. Nehenehe ʻoe fatu faʻahou tō ʻoe reo. Nehenehe ʻoe parau faʻahou tō ʻoe reo. ʻAita faʻahou terā faʻaheporaʻa iā ʻoe i te parau. Fare haʻapiʻiraʻa tuarua e ʻāmui nei te mau tamariʻi nō Raʻivavae, Rapa e ʻo Tupuaʻi iho. I te matahiti 2024, ʻua ʻāmui atoʻa mai rātou i roto i te heiva taureʻa. Te pae nō te faufaʻa, ʻoia hoʻi mea teimaha maitaʻi te haereraʻa mai. Nā, maori rā te tauturu o te mau metua, te mau ʻorometua haʻapiʻi ānei, te mau ʻimiraʻa faufaʻa, e te pae atoʻa nō te DG2E, ʻo tē tauturu maitaʻi iā mātou nō tā mātou tereraʻa mai nei i Tahiti nei. Nā mua roa, hāmani iho taua ʻaroraʻa. Teie nei, mai te peu roa mai te tere, haʻamāuruuru ai tātou te Atua nō terā rē i hōroʻahia mai. Nō teie pō, te ʻori atoʻa Tupuaʻi, haere mai e Tātai ʻŌhaʻe, Pōmare Maha e Henri Hiro, hou te ʻōpereraʻa rē ananahi pō nō te ivaraʻa o te Heiva Taureʻa. Terā, e ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻapi tūʻaro Toa Maʻona. E nō te mau parau ʻāpī nō niʻa i tā tātou mau māʻona, nā tō tātou ia ʻaito Naya Bennett i faʻaineine mai te reira. Naya Bennett, ʻia ora na. ʻIa ora na Jeanne, ʻia ora na atoʻa te feiā e mātaʻitaʻi mai ra, e nō te ʻiriti i tā tātou nei faʻanahoraʻa Toa Maʻona, faʻahiti tātou i te parau o te horue, e tō tātou ʻaito ia Tia Zebrowski, 15 matahiti, tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua o te ʻānaʻiraʻa o te Challenger Series. E faʻahaʻamanaʻoraʻa i te roaraʻa o teie matahiti e tataʻuraʻa, ʻua mau mai ana te mau tiʻaraʻa faʻahiahia mai te rē mātāmua i te tataʻuraʻa Erisera Pro i te fenua Pōtiti. I au teie tiʻaraʻa tāna, e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa o te mau vahine ʻaravihi roa aʻe o te horue, te Championship Tour, i te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻoia tāna tataʻuraʻa mātāmua e tupu ai i te fenua ʻAuteraria, nā muri iā Vahine Fierro, tae noa atu iā Kauli Vaast, nā ʻaito toʻopiti atoʻa i roto i te ʻānaʻiraʻa a te Championship Tour. ʻA tīaʻi noa atu te hatuaraʻa mātāmua tei te fenua ʻAuteraria i te ʻoire nō Newcastle, ʻo Tia rāua Kauli, nō te tataʻuraʻa hopeʻa te Challenger Series, te Bioglan Surf Fest. Tataʻuraʻa faufaʻa atoʻa teie nō Kauli, inaha mai te peu noa atu e ō ʻōna i roto i te tuhaʻa hopeʻa o teie tataʻuraʻa, e haru mai ʻōna i te tiʻaraʻa ʻaito a te Challenger Series, mai iā Tia Zebrowski rā te huru. Faʻaea noa tātou i te fenua ʻAuteraria, nō te faʻahiti i te pereʻoʻo taʻataʻahi. ʻUa faʻaʻite mai tō tātou mau ʻaito nō te fenua i tō rātou pūai, inaha ʻua haru mai ʻo Clémence Dayde rāua Teva Poulain i te perapaio. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻua haru aʻena rāua i teie tiʻaraʻa mātāmua i te matahiti i maʻiri. I teie haereraʻa, ʻua haru atoʻa mai ʻo Kahiri Endeler i te tiʻaraʻa piti i te pae o te mau tāne. Tau mahana nā mua atu ʻua tataʻu atoʻa atu rātou nō roto i te ʻaito o te haruraʻa ʻaito nō Oteania, tataʻuraʻa faʻahiahia roa atu e te mea paʻari. ʻUa mau mai ʻo Teva Poulain e ʻo Kahiri Endeler i te tiʻaraʻa maha, e te tiʻaraʻa pae o teie tataʻuraʻa reʻa iā Clémence Dayde, tei te tiʻaraʻa hitu ʻoia i te pae o te mau vahine. Tiʻaraʻa faʻahiahia mau teie nō rātou, hou te heiva nui nō Pātitifā tei tupu i ō tātou nei, inaha ʻua tārena atoʻahia te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi VTT. Tere roa atu tātou i teie nei i te fenua Marite, i te ʻoire nō Las Vegas, i reira nō te tataʻuraʻa a te US Open, te 20 atoʻa māʻona nō te fenua, nō roto mai e ono atoʻa rā pupu tē tataʻu atu i reira. I te pae o te mau teina tamaroa, raro mai i te 19 kiro, ʻua haru mai ʻo Mananui Chinfo Badenas nō te pupu AS Excelsior i te fetiʻa veo, ʻāreʻa iā Kohai Siu Maitere nō te pupu Tahitian Martial Spirit, ʻua haru mai ia i te fetiʻa moni i roto i te faito hau i te 59 kiro. Nō te mau piriʻa tei ʻāmui atoʻa atu i te piti o te hatueraʻa, ʻoia rātou i te pauraʻa, i mua i te tahi mau ʻaito ʻaravihi mau nō te tuhaʻa Marite ʻapatoʻa, ʻaita rā te parau o te tataʻuraʻa i hope atu ra nō rātou, inaha i te hopeʻa o teie ʻāvaʻe, ʻāmui atoʻa atu rātou i te haruraʻa ʻaito nō Oteania tei tupu i Sydney i te fenua ʻAuteraria. Faʻaea noa tātou i Marite i te ʻoire nō Miami, i reira e tupu ai te Wodapalooza. E tataʻuraʻa tuʻeroʻo teie nō te CrossFit tei tupu i teie hopeʻa hepetoma. Maha mahana te maoro i faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa, te mau ʻaito nō te ao taʻatoʻa tē ʻāmui atu i roto i te mau raveraʻa faʻataʻahia, te WOD ʻia parauhia, tītauhia te pūai e te aho. Mai te matahiti i maʻiri, rahi te mau māʻona nō te fenua tē tere atu, iva tāne e vaʻu vahine. Vetahi te tataʻu tāpūpū atu e toru taʻata, vetahi e piti taʻata, e vetahi e pupu ʻānoʻihia te tāne e te vahine. E tiʻa e parau ē, e faito ʻaravihi mau te tīaʻihia ra, ʻaita e tuʻu e parau faʻaitoito i tā tātou mau māʻona. E nō te faʻahope roa i tā tātou nei faʻanahoraʻa, hiʻo mai ra tātou te tārena o te mau tataʻuraʻa nō teie hopeʻa hepetoma. Ananahi hora 9 e haʻamata ai te mau haʻutiraʻa paʻiraʻa pōpō i niʻa i te one, e tupu te reira i ʻAuraʻi Tinihau. Mau haʻutiraʻa teie nō te faʻaineine i te tataʻuraʻa Beach Pro Tour, te tupu i te fenua nei i Paofaʻi, mai te 30 nō Māti, tae atu i te 2 nō ʻEperēra. Ananahi noa i te tahua nō Pater, faʻatupuhia te Challenge Double, tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō teie i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, tataʻuraʻa haʻapaʻohia mai e te ʻāmuitahiraʻa. E faʻahoperaʻa i Punaruʻu, i te pae o te hana māʻona, hora 5 i te ahiahi, faʻatupuhia e te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, nō te hororaʻa 10 000 mētera i te ātea. Hope atoʻa ia tā tāua faʻanahoraʻa Toa Māʻona nō teie pō, e Jeanne. Māuruuru maitaʻi ia Naya Bennett nō teie mau parau ʻāpī. Mea horo tātou i te parau nō te tūʻaro, haere tātou i teie nei i te fenua nō Raʻivavae. I reira, ʻua riro te panaraʻa pahua ʻei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nō vetahi o te mau ʻutuāfare. Hōʻē haere roa e toru e taime i roto i te hepetoma, i au te huru o te reva, tē haere nei te huiraʻatira e pana i te pahua, i niʻa o te hāponohia i Tahiti nei, e i te tahi atu mau motu. I teie pō, hiʻo mai na tātou te parau nō Marius, taʻata tumu nō Raʻivavae, ʻo tei fārereihia atu e tō mātou pāpaʻi veʻa, ʻo Jessica Doucet. I muri mai e 3 hora i tai, tē hoʻi mai nei ʻo Marius e tōna hoa, e i au i te mau tūraʻi, e mea maitaʻi te tautai. E teie e pahua mea faʻaauhia? Mea haʻahaere i Tahiti, sinon mea ʻo Nuʻuhiva mā, tā mau pae Marquise mā. ʻImiraʻa faufaʻa faʻahiahia teie? E. Tā rā, tano nā e mau mahana e mea miti, mataʻi. 400 farāni te kiro pahua e hoʻohia mai Raʻivavae atu nei. I ʻō nei, ʻua ʻitehia hoʻi te parau nō te pahua e te rarahi o te ʻapu, e ʻoiʻoi noa ia te mau fāriʻi. Teie rā, tītauhia e hopu i te vāhi hōhonu nō te faʻahoʻi mai i te mau pahua rarahi, e ʻere te ʻohipa haʻuti nei. Haere e tahi hōhonu, mea maitaʻi, mea kakahi paʻi pahua. Haere e tahi pāpaʻu, mea vakavaka paʻi ia. Mea huhuʻa, mea ʻohipa kakahi e haere hoko i. Tā mea naʻinaʻi e. Tandis que tā mea kakahi, mea ʻōhie noa ia nā e hoko i. Comme ça. E ʻia hope te tautai, ʻaita te ʻohipa i faʻaoti, 3 hora tei tītauhia nō te tāmā tei faʻahoʻihia mai. Ouh, balèze, hein? Hoʻi mai ʻō nei, e riro tāmā, e? E, hoʻi mai ʻō tā tāmā maku nā atu ai e oti na. ʻĀfaʻi i te mea tāraʻi ra. Hai tō maku nā atu. I te mau ʻāvaʻe atoʻa, 210 kiro pahua tei hāponohia e Marius i te mau vāhi atoʻa, nō te mau ʻutuāfare nō Raʻivavae, e ʻimiraʻa faufaʻa roa teie nō te faʻanavaʻi i te oraraʻa. ʻUa pāpū atoʻa rā i te huiraʻatira ē, nō te fānaʻo maoro i teie ʻimiraʻa, tītauhia e pāruru i te pātere māʻa. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.